Belum. Assalamualaikum dulur-dulur. Jumpa lagi. Kito hari ini mancing di dusun sendiri, Dusun Talang Batu. Ini kebenaran air lagi dalam. Mudah-mudahan banyak strike dan tonton seru keseruannya. Lanjut. Masya Allah, ini jembatan. Air lagi dalam. Wih, apa itu? Buah, buah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Umpan kucur, incarannya baung ini. Ih, awas, Dik. Oh, kucur. Tengah bae lah, Dik. Biar dak katek sangkutan. Sabar menanti. Nah, ini adik kito. Sabar menanti jugo dio. Pindah lokasi. Nyari yang lebih tinggi. Tengah bae, Dek, no. Kalau di sini lama nanggok. Nanggok ikan kecil-kecil karena ada dalam. Lanjut. Oh, nunggu cak itu, eh. Iye. Ngalum bae. Lagi musim nanggok, kato wong dusun. Ikan tali-tali, ikan-ikan kecil. Berapo lamo lah itu? Kalau tu pegal. Sampai dapat banyak. Coba, mano benda? Ini lah. Iya. Mano ikan tali-tali? Ini ikan tali-tali. Oh, ini ikan tali-tali. Ini ikan tali-tali. Nah. Nah, ikan tali-tali. Oh, itu ikan tali-tali ya. Nah, ini ikan pihek. Ikan apa? Pihek. Pihek. Bahasa dusun ya. Iya, timbang. Dia dak ada nunduk betegak cukup ngapa, diijak kami pakai keteng mak ini. Jadi mun dia masuk tu hasil. Ada yang bergerak-gerak. Hasil. Masaknyo je tunjuk gendum bae ke pempek kan. Sampai cemol kami tu. Habis selonyo, asam kubu boleh dua ikok, seluang digulai. Mano, Dek? Jadi situ, Dek? Ai, katek airnyo kalu. Ikannyo dak katek. Hah? Setik emang. Dak main ini. Wah, ini betualang ini namanya. Rawang. Nampak tu pinggirnya itu tadi. Ini masang-masang bubu, Dek. Bubu jaring. Itu bekas ya. Tegenang. Iya. Iyo. Oke, Kita melihat kebun duren. Kebun duren. Kebun apa, Nak? Kebun duren. Yuk, kita ke bawah. Terus. Mari. Ya, kebun duren kondisinya kurang terurus. Tapi. Kakak sini bae, Kak. Kakak Api. Sini, Nak. Sini, sini. Biarlah, biar. Yuk, sini, sini. Yuk, sini bae. Kakak Api. Sini, sini. Nih. Ayo sini aja. Mancing gabus. Temani anak bujang. Kakak. Satu, dua, tiga. Kakak. Kakak apa ya? Mancing ya? Taunyo bapak videoin. Ini Wawa nah. Ini Wawa. Duduk, duduk, duduk. Hiburan kampung. Nyanyi. Tahan itu sampai kaki. Au. Nah, itu kan nongol tak? Itu bukan. Tolong, tolong. Jangan, jangan. Yang bawah, yang bawah. Samo cak Nyai. Ah, nak tolong Nyai. Nak bantu kami tu. Bukan itu, sayang. Ini bunda nih. Mau ke mana kakak tuh? Ya, pancing. Jangan masuk situ, Kak. Ayo. Ayo, sini, Kak. Ayo sama bunda aja. Ikut bunda. Oke. Bu, dalam. Picak kalu, eh. Oh, ini rumah baru itu katanya tadi, eh. Kebun, ah? Ini nih kebun. Oke. Sini, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Coba kita sini. Ini belakang sekolah nah. Ini ke danau. Sekolah ini kan? Oh, ini dia narik. Danau. Itu nah danau. Nah, hari kedua kita lanjut lagi mancing, siapa tahu ada rezekinya. Mantap. Kita pakai umpan ulat, ulat bambu. Ulat bambu, siapa tahu ada lais. Galak lais ini, Dek? Hah? Umpan ni lagi lagi. Taju-taju ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, itu no, Dek. Jauh. Sana lagi malah dia. Dalam juga. Kita mancing gabus. Sungainya dalam. Kumpul ini, agak lupa. Katik. Katik. Dalam dak sini tadi kemarin? Dalam. Iya. Ada semeter. Aduh, dari bawah. Iya. Sini yang dalam. Iya. Eh, ulat tadi mano, Dek? Di apa dia? Iya, ini. Ini ulat ni. Itu bugal, eh. Bismillahirrahmanirrahim. Umpan ulat bambu. Tak ada jodoh. Apa, Dek? Wah, mana? Betok hitam, Dik. Keling ini. Uish, mantap. Umpan apa, cacing? Cacing. Wih, mantap. Ayo, ayo, ayo. Tarik nian, tenggelam. Let's go. Jalan dio. Terus. Tarik nian. Sampai kena mato. Kok berhenti? Ayo. Ah, halus nian. Kenape, Kak? Seluang kalu. Hah? Entak tahu, Dik, Dik. Ya Allah. Masih cilik nian, kito rilis bae kan, saya. Kita rilis, masih kecil. Biar dia besar dulu. Banyak, Dek. Kumpul be kali. Kumpul banyak. Cak ikan-ikan ini lah. Mana tempatnya tadi, Dek? Aduh, dapat lagi ikan ini, Bro. Ikan apa ini namanya? Nah, iwak peyek. Iwak peyek namanya. Ikan apa ini namanya nih? Nih. Nih. Adalah untuk goreng bakwan. Mantap. Umpan predator itu, guys. Asik-asik bae lah mancing. Hah? Mandi, Dik. Hah? Pas. Ngitami badan. Kebun, kebun. Ya, bekebun ah. Mandi siang-siang bolong. Cukup sekian kita mancing dua hari ini. Ternyata airnya di air sungai terlalu dalam. Susah kita untuk mancing dari darat. Mancing di sini kita juga dapat ikan iwak peyek sama betok. Sampai jumpa dalam video selanjutnya. Salam sejahtera. Mantap.